pen ahin, jing Mother's Day ahi toh kilhon a hi Mother's Day gift, kei a ding vang chu ahipon, kei a ding kakichoh lou ding ahin. Kanu teni, kanu katehpi chu ahile, asum in kathot tan, mun chom a um ahi jeh in, asum in kathot tan, tua hi keinu a dinga hi, Vishal a, kache diu hi Vishal a, Gunlen toh, Catherine toh, Jenny, amaho thum, chapang ho vang, chuteng le kei toh, apa, keiho hin imacha kachoh lou diu ahi e. Api hin adei khat, aman tam lou ding khat. Amun vet tak ma kache diu ahi e. Special events khat ahi jeh a chu. Kihoi ha ta kop kama kaga pui u ahi e bou ve. Vishal sunga kathil vet dan ho. Chuteng le ipi ipi kikoi em ti ho jong chu kan vetsah ding ahi ve. Stay tuned and watch till the end. Thank you. Hi Rengkai kajot lai tau ahin. Vishal hi Lamka a Vishal umna hi ahile, police station mai a kihai phaina a hu Sangaikot lang lampi chena lang a hu kiche a, chule hitia hi Rengkai road hi kijotna kiche ahile, amasang lang ho hitan chomcha bou va tua hi Vishal lhunna ding. Chule hile For One Life Asia Studio Hall akiti in. We are on the way. Second hand store ho. Rengkai Bazar ahi e. Vishal kalhung tauvin. Kalhung tauvin ahi. Ha? Sa em ba. Mihem tam dan dan chu. Anom tave. AC alha ve. Kigana. Alungdong tan ahi. Na chu van ho kipai na, van ho kengkoh ho chung langa um mai thei. Kengkoh hi kijoh, hi kijoh lou ham kahe. 1000 man tin ahi. Ni ichoh le 300 offer, 300 discount tin ahi chu. Nga ba, ha? Nga chung langa kal tau te. Mo. Ka poi, ka mo. Mihem tam dan dan chu. Amaho hi Catherine hi lang vea, Gunlen lang vea, ma Vishal vea ka, Vishal vea chiu hi ve. Vishal vea. Welfare a hin, naupang te kum ho le nuihing kum ho. Kani, teachers, staff, secretary. Tia, nu, ga lam, lam ga. Ga jot tang nom. Ni. Chu ba, he, na kiang dam na, nom na. Ko, chu hi. Kiang ko section. Dongte. As Miss Jenny. Mat section. Side team, insung ngai, mi lo hak te, di ngai, shoot te, ne. Avum, sugun kiang ko tabang. Achung lang ga chil te, ipi ipi kijom ga veu te. Alung lang ta na hi. Chung lang na gai ta khala golhang khat. Long long ta na hi bisa. Tower ho kijohna ta hi parda ho. Neh thei johna lai. Aneo dan chu. Gunlen jong, khulang ta ne ke thu jong. Go. Nalungdong ta.